pasti nggak asing lagi sama yang namanya sosis Solo. Nah, sosis ini terbuat dari tepung terigu dan campuran telur ya guys ya. Isiannya ayam, rasanya gurih sedikit manis. Kali ini aku bikin risolnya sendiri. Isiannya pun juga aku bikin sendiri biar lebih higienis dan takarannya pas sesuai selera. Nah, sebelum aku goreng, biasanya aku masukin dulu ke kulkas biar dia ngeset. Jadi kalau digoreng dia nggak lepas atau keluar isiannya. Nah, yang mau nyobain resepnya, komen-komen.